Tud zo er vro-mañ hag a gomz brezhoneg dre chañs. A bep seurt tud, bihan ha bras, kozh ha yaouank, merc'hed ha paotred, oc'h ober a bep seurt micherioù war ar maez, e kêr pe war an aod. C'hoant hon eus da ginnig deoc'h unan bennak dionte, e brezhoneg evel-just. Ha piv omp-ni, skolidi rummad divyezhek skolaj Charlez ar Gofig e Lannuon? Met n'eo ket tout chom da glakenniñ. Poent eo bremañ mont d'ober anaoudegezh gant un nebeud tud. Petra eo da anv? Denis, Denis eo anv. Pe oad out? 50. Pelec'h out bet ganet? On ganet e-barzh ur menaj bihan en Perroz. Pelec'h out o chom bremañ? On chom en Perroz bepred. Eus pelec'h e oa da dud? Ma dud oa des, des kichen Perroz ivez. Peseurt micher a rent? Ma dad oa martolod ha ma, ma mamm oa menajerez. Pelec'h out bet er skol? On bet e skol en Perroz ivez. Da be oad 'teus bet c'hoant bezañ pesketer? Ha Oh, un dro da 15 vloaz neuze. Me ma oan da vezañ pesketer ha ma dad n'houle ket. Ha goude-se, bon, bon, on on glevet war bezañ dont da vezañ dont da labourat war war elektrisite elektronik, on da vezañ ingénieur elektronik pe-se. E Breizh out bet o vevañ atav? Pas ordin, goude pa on bet e skol-veur oan on bet e Pariz, e Lille. Pelec'h e labourez? Ha labourañ bopred e labourañ bopred me raio an elektronik en Alcatel, en Lannuon. Petra eo da vicher evel martolod? Pourmen a ran tud war ar mor e-pad an hañv. Peseurt bigitos ha petra a rez gante? Ben, ma bremañ 'meump daou vag met o ese klask gwerzhañ unan omp ha se zo unan a chom, ar vag ar vag-mañ. Ar Sant-Gireg zo ur vag dre lien, zo ur vag stumm a oa gwechall ar vag da grilheta. Da belec'h e rez gant da vegiad ober petra? Peurvuiañ e vez en-dro d'ar Jentilez. Ar Jentilez en galleg zo les Sept-Îles, ha zo lan a dreoù da welet er Jentilez, emned-mor evel n'eus neblec'h e Bro-C'hall, ha a zo ranniget ivez. Hag a-wezhioù bop bemzete a rit dimp mont betek Sant-Malo, pe betek Brest, pe Enez-Sun, pe Chaoze, pe Sark, pe Garneze. Peseurt tud a zeu war da vigi ha petra a reont e-pad ar veaj? Ben, an dud a deu ganimp da, da gemer perzh e konduiñ ar vag, lakaat ar ouelioù, sikour, chas war ar gerdenn, lakaat ar vag da vont en-dro. Kemer perzh ivez e bev war vag, sikour da prepariñ boued, sikour da lakaat urzh. Ur vag zo zo un ti, vez ret vez ret ober war-dro keginañ, war-dro tout quoi. A-wezhioù vez mekanik d'ober ivez, marteze. Kalz a dud a zeu e-pad ar bloavezh penn-da-benn? Ben, n'eus ket pell a zo 'm eus kontet se ha kemer a ran en-dro da 2000 a dud bo plant. Perak e plij dit ober ar vicher-se? Blam ma blij din an natur, an natur zo daou dra. Zo ar mein, al loened, ar pezh vez gwelet, met an natur ivez zo an dud, a blij a ra din an dud. Ha se blij a ra din ober degas tud ganin evel-se, diskarañ leun a dreoù gant an dud ivez, diskañ dezhe, eseañ deskiñ dezhe tous les traoù ivez, plijus eo, plijus da vat ya. Bez zo bez zo tud all e weler dezhe mont d'an osteleri pe war e vouloù, me me se eo ma se eo ma ma pasion. Penaos 'teus desket brezhoneg? Oh, me ma dud a gomze brezhoneg e gêr. Pegoulz a rez gant ar brezhoneg ha gant piv? Ha bremañ, ben, pa on war vor, a blij dit gant un bennak da gomz brezhoneg. Pa vez ur ger un tamm bihan pe ur ger pe a-wechoù e vez traoù un tamm bihan ispisial da soñjal pa weler traoù e vez ne vez oan da lâret se vel gwechall ha blij din komz en brezhoneg e-se. A vez tud ordin surtout pa on daou pe dri devezh 'vez ordin un bennaket da nebeutañ a gomz brezhoneg pe dud a kompren a vez voaien ober un tamm sorti hag un tamm alors un toullad betizoù en brezhoneg a zo blij din avat. A-bouez eo ar brezhoneg evitout? Bez' ez zo yezh ma gerent, ma dud kozh. Ha soñj ivez marteze. Bon, an dud bremañ zo muioc'h skiantet pe feson da vezañ met d'un kalz a anvean kalz a draoù met benn ar fin 'vin ket vur ar brezhoneg zo yezh kozh gant soñj din gant meur a furnez ha lan a penaos skeudennoù plijus eo da vat ya.